Tovar ebeng jongsi langroi phanpet pulote rat kacheleng sungkrung binong. Athe langroi along kethirthip adolong kachekimji aphan rong arat kachirung pen chotke dolong kimrang pon thekthe. Lakha 190 Howraghat LAC angkang anparta Socheng Dhenta MAC constituency angkang Balijuri Sarmung Singnar arong arat nonpu anta tovarpi along dolong kave pen ajok ningkreng barla apor ahut sitame langroi kehat nang pen loksi tovar parai harai chekapdun nangbomlang. Pinpur me Howraghat LAC along kedamtang apor ahut kangtangkring MLA Dorsing Ronghang sitame ningkan pho MLA anghoi kikhitang abang long lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council along sitame EM kacherongpipi sitame khibomlo. Bonta Balijuri Sarmung Singnar arong pen kedanglok rong thom arat atum aphan abangke kelang kepangkre ajok nonpu anta mesen atovar longdundedetlo. Laso pen ajok Balijuri Sarmung Singnar pen arong pen kedanglok kadokave rong thom arat atum chelangsi methang kacheleng mesenji aphan pura dolong kachesalok asai dengponlo. Pinpur me labangso ahavar along kachokim abangke ningkan 35 an sitame arta plengtanglo bonta rong arat atum kacheleng mesenji aphan mesen atovar lapen mesen adolong amatsi avelang. Lasi Balijuri Sarmung Singnar arong pen kedanglok rong thom arat atum abangke EM kacherongpipi lapen non akimi MLA Lunsing Teron aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning kachethe pen dolong nangsemar pivek tha pusi kachiningri padopon. Itum dak Socheng Dhenta constituency arlo Sangtilangso ahavar itum dak Sarmung Singnar arong lapen dak Dokai Bey arong, itum la arong ni kachelat ang adim along dak Dichu aroi labangso alangroi along nelitum Sarmung Singnar arong abang labangso alangroi nelitum aphan nangparpanpet apot nelitum hithi pulat kedun pen chenglok lapen te osomar atum la school kedam kevang labangso la non apor barla apor pulote la lang kethe pen nelitum penang akesung chetongpon. Lason aningkanvang sitame nelitum labangso dolong abangke pining ason thakthak nelitum rong pen don inut de chekipum lapuson chirungpo, nelitum lapuson si aningkanvang sitame nelitum klemponbom. Lasi pining laso sitame nelitum labangso asai pi nelitum klemponlo. Oh, nelo lapen te labangso adolong sorkar pen nangpipo, nangpipo pusi nelitum aphan nangchakbomlo, puvoiphit sitame pining an sitame non anta kechechak pen tame nelitum aphan labangso dolong non anta me chechak pen nangpale ithek kelang. Lasi laso abangke non poriborton sorkar pu labangso asorkar aphansi nelitum abangke ining chethelo, chethe pensi labangso adolong nang pi pajirpo pusi nelitum ta ning thelo. Lasi labangso ko-an keder keprat ne abangke nelitum sorkar aphansi chonghong pronglo. News report, Karbi Anglong Live.